Nyob zoo rau cov phooj ywg hmov thiab tshua na. Kuv xav qhia rau nej paub hais tias lawv xa tau ib qho clip video tuaj rau kuv ntawm no na. Qhov ntawm no mas yog thov kev pab na. Ntawm no yog thov kev pab los ntawm tus me nyuam yaus no na, ok. Ces lawv muab xa, lawv muab share los hauv Facebook rau kuv, ces kuv qhia nej hais tias ntawm no kuv mam li muab tso rau ntawm no rau nej saib os, qhov ntawm tus me nyuam yaus kuv mam muab tso nej saib ntawm no. Ces ntawm no yog lawv thov kev pab na. Lawv thov kev pab los ntawm tus me nyuam no nws mob mob na. Ok, nws mob mob na. Nws mob mob no ces raws li kuv saib hauv no no ces lawv twb pab yog tau 2480 lawm na, 80 dollar lawm. Ces kuv twb yog ib tug thiab na, kuv yog ib tug pab os. Kuv yog ib tug pab ces kuv pab yog, kuv mam li, nyob rau ntawm cov duab ces nej pom zoo li no yom, nws zoo li no xwb. Ces ib pliag kuv mam muab tso rau ntawm no rau nej saib. Ces kuv pab yog 75 dollar na, kuv pab yog, kuv donation mus yog 75 dollar mus pab nws. Es yog hais tias peb cov kwv tij Hmoob nyob rau, tsis hais nyob teb chaws Amelikas no, nyob lub teb chaws twg los xij peem, yog nej leej twg xav paub thiab nej leej twg xav pab mus no ces nej mus ntawm qhov sau hais tias no help, help no ces yog tias nej pab no na, ok. Maiv Kiab no na, Maiv Kiab Media Exercise no, Expire, tsis exercise, Expire no na, ok. Ces nej mus sau hauv, yog nej leej twg xav donation mus pab na. Kuv twb pab, kuv pab mus yog 75 dollar lawm. Ces yog tus muam no nws twb sau ntawv tuaj rau kuv hais tias, tus no na, tus no muab share los, tus no muab share los ces thaum kuv donation mus ces nws twb sau tuaj hais tias, thank you, you Xim Xais Thoj, for your donation no na. Ces nws twb sau tias ua tsaug Xim Xais uas koj tseem tau pab qhov nyiaj 75 dollar no los rau peb tus me nyuam mob mob no thiab no yom. Ces kuv hais rau nej hais tias qhov no mas nws yog ib qho ntawm seb koj puas txaus siab pab xwb. Yog koj tsis txaus siab pab no los tsis ua li cas na, ok. Ho yog koj ho txaus siab pab no los li kuv hais nej, pab mus. Rau qhov tias ua li kuv hais nej os, yog peb yuav pab no ces peb pab tus tib neeg uas nws txom nyem es nws muaj mob li no, nws muaj mob li no thiab. Yog peb yuav donation mus no ces peb pab cov neeg nej pom tau tias lawv yeej xav ua neeg kawg nkaus tab sis yeej vim txoj kev tsis muaj nyiaj no mas. Lawv yeej xav ua neeg nyob hauv kawg nkaus hauv lub ntiaj teb no kawg nkaus tab sis yeej vim txoj kev tsis muaj nyiaj. Kuv no mas li kuv hais na, qhov kuv, cov es kuv pom lawv pab ntawm no pais, kuv pab, kuv donation qhov no pais os. Kuv donation qhov no pais yog, lawv sau tias your donation 75 dollar na, thank you for shopping no na. Ces kuv pab kuv donation mus yog 75 dollar tom kuv lub bank pais lawm. Ces yog nej leej twg, yog muab hais tiag tiag no ces kuv yog tus pab ntau tshaj plaws lwm tus na, kuv yeej tsis dag na. Kuv yog tus pab ntau tshaj plaws lwm tus. Lwm tus, lwm cov no kuv mus saib mas lawv pab li 10 dua, 5 dua, 20 dua xwb. Tiam sis kuv pab 75 dua, nws yog nyiaj me me xwb. Tab sis yog kuv li kuv hais rau nej, koj pab mus lawm los yus yeej tsis muaj, koj pab mus lawm los yus yeej tsis pluag. Tab sis li kuv hais yog yus pab rau tus tib neeg uas tus no mas me nyuam yaus me aiv xwb na. Tus no mas kuv xav tias ntshe tsuas muaj li, tsuas muaj kawg los 6 los 7 xyoo xwb thiab tus me nyuam no na. Ces kuv hais rau nej tias yog nej leej twg ho xav pab no los mus sau li qhov puag ta kuv hais ntawd es lawv yeej nej kev pab. Es li kuv hais nej, yog kuv ces kuv yog ib tug me nyuam ntsuag na, ntsuag niam ntsuag txiv ces li kuv hais kuv pom tej no ces kuv kuj hlub hlub thiab. Ces kuv thiaj li tias kuv donation mus yog 75 dollar pab na. Tej zaum muab 75 dollar no mus tag ces yus twb tsis, txuj khib twb tsis qab ntsev los kuj muaj thiab. Tab sis mas li kuv hais nej, yus pab rau tus tib neeg uas nws uas xav ua neeg nyob, thiab pab rau cov me nyuam yaus uas lawv tseem muaj lub neej ua na, ok. Yog koj pab lawv lawm tsam muaj ib hnub ho los raug rau koj ib tug neeg txheeb ze ne, hnub ntawd koj yuav yog ib tug uas tau pab thiab. Ces hnub ntawd lawv yuav tau pab koj thiab. Peb ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no ces koj pab lawv, lawv pab koj xwb. Nws tsis yog hais tias koj pab lawv tag lawm los lawv yuav tsis pab koj. Cov me nyuam me me li no, txawm koj pab lawv tag lawv ho tsis nco koj lub txiaj lub ntsig los qhov ntawd peb yeej tsis yuav. Feem ntau ntawm peb mas peb cov Hmoob no mas xav tias pab rau lawv mas kom lawv ua yus tsaug, tiam sis kuv hais rau nej hais tias txhob ua li ntawd. Nej pab rau lawv lawm, qhov ntawd yog ib qho hais tias koj twb pab lawm nyob hauv koj lub siab ces nws twb kaj nrig lawm, ces koj tsij pab pais. Yog nej leej twg ho xav pab no ces li kuv hais sau li pas tas ntawm ntawd. Ho tsis tas li ntawd yog nej leej twg ho xav pab es ho tsis paub pab no los nej sau ntawv tuaj rau kuv ntawm Facebook sau hais tias Xim Xais Thoj. Los yog tias nej sau rau hauv qab ntawm YouTube, hauv kuv tus qab YouTube no, kuv mam qhia rau nej hais tias nej yuav donation li cas mus pab na, ok. Ces kev pab no ces li kuv hais nej xwb, nyob ntawm tus txaus siab xwb, yog nej leej twg ho tsis txaus siab no los thov caw nej tawm pais, nej txhob los mloog na, ok. Rau qhov tias yog nej los mloog ces nej yog tus tsis pab ntawd ces yuav ua rau nej chim chim thiab yuav ua rau mob mob nej lub siab na. Ces yog hais tias nej leej twg txaus siab pab no ces los mloog tau, tiam sis yog hais tias nej leej twg ho tsis txaus siab pab es nej los mloog tag es nej los sau ntawv hais ub hais no, hais ub hais no rau peb qhov clip no, hais ub hais no rau peb tus me nyuam mob mob no no ces kuv xav hais rau nej hais tias qhov ntawm no yog nej txhob los saib yog qhov zoo dua na. Es yog thaum nej los saib tag lawm yog nej tsis txaus siab pab los nej tawm twj ywm pais xwb, ho yog nej ho txaus siab pab no los, yog nej ho tsis paub tias nej yuav xa nyiaj mus li cas no los nej sau ntawv nug kuv los yeej tau tib yam nkaus. Vim rau qhov tias kuv twb yog tus donation mus yog 75 dollar lawm ces kuv paub hais tias yuav xa nyiaj li cas mus thiaj tau rau lawv na, ok. Ces qhia rau nej tsam ib pliag nej ib co ho tsis paub thiab. Kuv nyob rau teb chaws Amelikas no, qhia nej paub li ntawd, kuv nyob rau teb chaws Amelikas no, ces yog tias nej ho xav donation tuaj los nej txhob txhawj thiab txhob ntshai hais tias, o, tsam kuv yuav muab tej nyiaj no, txhob nyuaj siab txog qhov ntawd. Nyiaj txiag xwb kuv muaj ntau siv lawm, txog txiag kuv donation mus lawm ces kuv yeej muaj ntau siv lawm na. Ces ntawm no ces yog los hais xov xwm txog qhov ntawm tus me nyuam es muaj muaj mob no. Kuv mam li muab tso rau ntawm no rau nej saib. Kuv mam li muab tso rau ntawm no rau nej saib hais tias tus me nyuam no nws mob npaum li cas thiab nws ho xav tau kev pab npaum li cas. Yog thaum nws xav tau kev pab lawm peb ho yuav pab li cas thiab peb yuav ua li cas. Peb yuav tsum pab nyiaj xwb vim peb nyob deb ces peb ua tsis tau dab tsi, peb tsis yog doctor ces peb pab nyiaj nws mus ntsib doctor kom kho tau nws tus kheej zoo es nws muaj lub neej ua nyob rau lub neej yav pem suab xwb. Qhov ntawd yog ib qho tseem ceeb. Ok, es yog li ntawd kuv zoo siab ntsib nej txhua txhua tus. Ua ntej no kuv thov ua tsaug rau cov phooj cov ywg uas nej nyiam nyiam los saib kuv cov nkauj. Nyob rau ntawm kuv cov nkauj nws yuav muaj ib co tawm tshiab thiab yuav muaj ib co sai sai los nyob rau plaub tsib hnub tom ntej no. Yog nej leej twg ho xav saib thiab leej twg ho xav mloog nyiam raug, pab mus kaum like thiab kaum subscribe ntxiv rau hauv qab. Nej mus nias lub tswb thiab mus nias qhov ntawv liab liab lawv sau hais tias subscribe no, nej thiaj li yuav pom txhua zaum thaum kuv ua tau tej yam tshiab, lossis yog hais tias kuv muaj cov xov xwm li cov niam tsev nyob rau teb chaws Amelikas no, li daim kuv hais tag los lawm, es lawv tus txiv mus tham hluas nkauj tim Nplog teb, es cov hluas nkauj tid liam liam lawv thaij paum thaij mis tuaj rau nej saib los nej thiaj li yuav tau saib thiab nej thiaj pom. Tsis tas li no, yog nej muaj tej yam xov xwm zoo zoo thiab yog nej muaj lus tshaj tawm txog nej tsev neeg lossis yog hais tias nej ho yuav muaj kev lag luam dab tsi no los nej kuj hais tau, nej muab tau tuaj rau kuv, kuv yuav pab tshaj tawm rau nej. Kuv pab tshaj tawm rau nej no kuv pab tshaj tawm dawb dawb xwb, kuv yeej tsis yuav nyiaj. Kuv tsis zoo li lwm tus es nej muab nej qhov kev lag luam tuaj rau kuv tshaj rau lawv tshaj tawm los lawv tseem yuav yuav ib hlis no li 5 duas thiab. Kuv hais rau nej hais tias qhov kuv ua ntawm no yog kuv ua pub rau nej sawv daws xwb thiab kuv ua rau nej sawv daws saib xwb. Yog nej muab tuaj rau kuv tshaj tawm rau nej, kuv yeej tsis yuav 1 dollar nyiaj li. Li cov niam tsev thiab muaj coob coob tus lawv muab tuaj rau kuv tshaj tawm no los kuv yeej tsis yuav 1 dollar nyiaj. Tiam sis muaj coob coob tus ntawm cov phooj ywg ua ntej lawv hais rau kuv hais tias muab rau lawv mus coj mus tshaj tawm lawv channel xwb. Nyob teb chaws Amelikas no xwb na, twb tsis yog Nplog teb os. Nyob lub teb chaws Amelikas no xwb los tseem muaj cov Hmoob lawv hais tias yog koj muab tuaj rau kuv tshaj tawm rau kuv channel, ces koj qhov kev lag luam ntawd tau nyiaj lawm ces ib hlis no kuv yuav tsum yuav 5 dollar ntawm koj txhua txhua lub hli na. Kuv hais rau nej hais tias yog koj pab lawv lawm ces pab lub siab dawb paug xwb, ho yog koj tsis kam pab ces txhob pab li. Yog koj pab lawv koj ho tseem yuav lawv ib qho nyiaj thiab ces qhov no yog ib qho es nws tsis zoo nkauj. Yog koj pab lawm ces pab kiag xwb, tsis tas yuav nyiaj li. Yog yus pab tau ces cia li pab kiag xwb, ho yam yus pab tsis tau los yus tsuas tias kuv pab tsis tau. Yog li no kuv xav hais rau nej hais tias txawm peb nyob lub teb chaws Amelikas no lawm los yeej tseem muaj ib co Hmoob uas lawv kuj khuj noj kawg nkaus li thiab, nws tsis yog cov kwv tij nyob rau sab ub xwb. Nyob zoo nej, hmo no kuv cia siab hais tias qhov xov xwm no yuav ua rau nej coob tus los mus sib pab txog ntawm tus me nyuam no kom muaj lub neej zoo ua thiab kom nws mus kho tau nws tus mob. Vim rau qhov hais tias kuv yog ib tug pab lawm kuv thiaj li xav nqua hu nej txhua txhua tus hais tias yog nej xav li kuv xav thiab peb los sib pab, ho yog lwm tus ho tsis xav li kuv xav, caw nej tawm mus txhob nkag los saib kuv channel. Sib ntsib dua, kuv yog Xeem Xais Thoj nyob teb chaws Amelikas. Zoo siab tau ntsib nej.